Hello guys, good morning. Hwnkhe chwng tabuk phai sokphaijak Jirania station o. Ang tabuk taisa taisa thangphinai. Thangya, tai. Tai Kumarghat rogo thangliya, Koilashahar thangliya. Tabuk hwnkha khe ang logo ang beraina phainaino. Ang tabuk bono lamsokna phaio, mane lamsokna ya, rohorna se. Rohor sinai, tangwi hwnkha khe sinogo mai painai se. Bono sarja barja rwlai wngnai. Adia bono tongni mas to changya. Selema, selema sia, ekdin se tongo. Bo bini nogo mai painani kirijagwi ano tonnani soiliya pura, aboni bagwi ang thangpaikha. Hai kok khe bo ano phaiphuru no mai chariya sinogo mai se chaya kho kaham khai. Tai thubo toya kho, tring wngya, horsa tring naikha. Ke tini thas thang thana se naijago kha. Tring tongkho para o. Wngkho para o bo engko program tongo hwnwi naiya bai se thango. Baba khaikha, ticket tani tabuk. Ang rang to jale le. Train phaikha, bo ma thangsinai bini nogo. Tata. Omo kai ma thangsinai bo tabuk. Bokho mihimo nahar maya. Gana o bokho mihimo. Seat ki ghoro dure koi ko horo gari toro. Nom suri, ta suri. Thang kaye khaisi ke kaisi de. Nayok rok hai khe. Gana bai khaisi theka seat nanya bagwi. Seat ma da mano hwnwi. Khaisi theka rako. O balok suka khaisi ni tabuk. Gich, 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 gich. Ano sai da, ukul ko tek tong de. Tabuk khaba khaisi kana le. Khaji de ba. E goro seat khaile mamang se. Nayok khaijak, nayok khaijak, nayok. Lengkha. Kadu de oro kasure. Oro. Kalengkha. Thane, thane, thane. Mwsai chongor sene. Nare train bwswk lokha. Obo tini nang first time nugo ang train kolok. Hajigi thani. O yang o yang pura first ponjoto o kolok khe obo lokha marke. Chwng tabuk naisingwi tongo, train choliya kho, hwnkhe eko nahadi chwng oro bathak tonglaijak, tamoni bagwi hwnkhe train choliya bwla, bono ang naisigwi rihorjak, tata bye bye. Thangchiri no. Thangchiri no. Naising tongkha. Ta phaichiri nwng, thangchiri nogo hwnwi rohorjak. Khwnabo phai tong. Ta phai tai sini nogo tei ma phaiya, sini nogo mai kwrwi. Mai chariya bo. Yang le. Bohok tabuk bo mai ukhwi tongo. Yang le bo miya, yang le bo miya tomo tomo mai chakha ni pun bahan charikha, a bahan charikha, gudok charikha, hwnkhe tei phantok bai, wngko hajing bwlai chakhwtwi charikha, tei tini phungo a charikha, tei phulkobi charikha, tei mai bo charikha, twi bo kharikha. Hwnkhe omo se tei horsa thudi hinma se thuya bo, ama bo saka bono thudi hinwi bo thuya. Beng o jamo program naina bagwi teisa thangna nai tongo. Moinima o program naina bagwi teisa thangna nai tongo. Totongya nogo to, chini nogo teisa salsa thudi hinwi samani. Ama bo saka. Tei waisa phainai. Aphuru hwnkhe satta kaisa tong thanai. Hwnkhe tei waisa phainai hwnkha khe ang se kaijakna nang sinai, ang kaijak kha khe bo sao ta, bini bihik bo sao. Bosor, sapta kaisa phai tongnai phan nogo. Ek bosor swkang swkang phai tongnai. Train naising tongo. Bono tata hinwi rohorna bagwi. Train choli kha, bo kaithang kha, train bisingo hapkha. Ang bo tabuk nogo thang sinai. Bujo ta thangbai khe. Choli kha train. Tata. Bo to train kai thangkha, hwnkhe ang tabuk scooty chalogwi saichung nogo thang sanai, nogo thangwi kisa tukumu suwi rest khainai, rest khaima pore borok thangjano sai miya. Naitongdi. Hello guys, ang tabuk je salo ayang train station tonwi rwi phaiwi je thumani taksa bachao hor wng thangkha. Hwnkhe ang tabuk kisa bazar beraigranai, hwnkhe tini vlog ang sono hwnkhe bazar kisa beraimani nokno phunukgranai. Nai mokol kwchak kwchak wng tongbaikha thui, taksa thui bachakla.